normal kanyam biya kamal kanwar online TV channel kajan gwasme ban leren content togre which ka Sudan kajan gwasme banakeling ban mandana let kuma Uganda jere which ka Juba kanre which South Sudan kelib konaling kan konno nyamre ler kaname mi jiram jidit kanwar online TV channel noga jen wo jender shonkel kanwar online TV channel ko der subscribe kader jenwagba kanasin ko kien kader notification bell der jetwain ko micheler berech da chamala shubekji ka gwasandan en pailare keje en ler bu kono linga gore lian ko ngai kono gwa en wo ere ka togane chebe pe kwikel ka Juba ba wore wich ka South Sudan kelyu ke chebe to ka Greater Panal State ka rwade ba wore wich South Sudan kelyu anu bana linga ata dana che Uganda a chikana gor ka jeno biken riktin kono tere wich ka South Sudan biken kare nete ŋuan ngai keje en wo Uganda jen wajandan en jak witu ŋuan ke East Africa ke liu ko bike jek bike te ka kori ko jen ko la benefit ke je ka kwaka ka kan wita to ko Uganda jen a win metot metel kwen du no je kan kwandien je kan ka wita to michi kula nyin michi na kula lok ba kula mo ke yow anyelat la yana nenen wolat ken o ken ka nete ko na rieng ken ka shejen la yuten kon je kan ka kan ku kan weidin ku kan la bus ka jemo ke rep kan kwa ken ka je ban roje me ban je linga gwa ka ta dana de kon linga je mi jiram jidit chirga me chalaron ku subscribe ko gorono jin bi nyo na sun ko ken ban roy kamandanan gor Uganda jere wucha ka South Sudan kenyam Uganda gor liet ala liet dan en la mentre wi ka South Sudan ko ngai en go South Sudan me riangde liet ko tin ko ken ngoda kan ken tiap tel agriculture tel kwakta ko ken telatke anyok Uganda ne ka kor gwase dan e che kor che to ko je ke 2013 ngai kona gwa an wa kan kor to cham South Sudan kwak dial content cham ka Juba tin tere sugne non ka Uganda biene dial enen dor kwa jak nongni nong jak Uganda kan kwak me to kona cham ka Uganda jen gwa dan en kwa dial kwa ke important tin nankare which ka Juba men biya kula ngai gwasa me ka kwi kuma Uganda ken laliyet miteleje jet ka gwada dan la kamala nang tin ka goten content petroleum ticketin jet ka palosh jet ka di kon la don United State en gwada mo mi ka jemo kuma kirma yadit ke kuma janen o te ka trade ke te ka rek jala kamala nang tinone so liyet o be kana gan ko liyet ko benefit kan ji Uganda ko mitele liyet tele do mo ba ka pe ka je tele do mo bi economy dien ba je bus ka je ke bi ko kwang na dien ba gwa jare we dien so liet en cham ka ke men je ka ji South Sudan ko ka benefit along the native country la South Sudanese re which ka South Sudan anyok de kon la no tele mi chak ging ne la to ne ten content ka Juba ke ten tere we ka South Sudan kwak dialan content tere we ka South Sudan waka ka Uganda ka kwa le ya kwa ka ba hun nong re which ka Juba dia da kel michikan de gorno de kana palwe mana dien ala market ko kon ka kwida me market ko ŋuan ken ko ŋuane Uganda che gorno nene de South Sudan da stable ka market so ko kuje ma ko bi Uganda bi South Sudan bakula je ke che ka robo ngaje no ko nguni bikan market bikan yar ko bikan kore bikan ga support ne kor mu che tok bikan support and kormo chit ko ngai na gwa an wo tadien re go jitam ka Juba chi business ala business den cha kai nyal tam ko ngai kana gwa an wo to kuma den tere we ka Juba so ko kuje mo be kan man let kana be kan shulat etel dual ke tarek so jen ko market den ko je bus bo ko na ko kake so kel mara dien lo do dan be ka refugees be kan lo ka ngai ko na gwa no ko refugees ning South Sudan kane ka Uganda so gor kono be kana luak na South Sudanese de no de South Sudan de ro luak roda another thing chigne no ga gwano de kuma South Sudan de takamal tel mi shala mal mu weben be Uganda betul betel kon mi sham kana ko ku gala rian katin kono kwalka kwara konti la kwara South Sudan chetke ponde en kirmi yadit kana jidwara ke je kwara kana dinka community kelio so di ngaje no chiko ko dul ŋuan longa Uganda so ko kuje mo che gorno de mari na mo de tel ke yurun kontin berech re we dien to tinu kan la kare we da dien be we dien ka yurun ŋuan longa tin kon je ken ka ajele yana ne na tamala ro ne ken ko dollar South Sudanese ke dollar South Sudanese
ke dollar so da nit pan ke liu ne ken ke tel me cham ke tel yo ko yo di al kwale la nang ne de konte la politician ne kwale dit jiwin te ko ken ci ke mo to kan tama ken de ni Uganda content re which ka juba ke jan gwasme ramkel bude ke kuro dollar ki ku dollar ke chang ano alu business mi di chi business mi de kana wo chicken work mi let kana so kuje mo chicken goro no South Sudan be yiga stable komu ya stable tel kana be kana sham kamanda nan ngayena Uganda army chicken de dien mi di tamani dubam ni ken chicken ngana ngari wi ke juba murai kona tam shiga shop bor ka do balat ke tiang mi raja kana tiang shala gwano ken la kana wo do doromo lep ken dul nuari gor kane de konti la jechen bor lat ken no en rami mom la members ke jejen bor ku ken no ken jejen bor ka halene ken ki ram la nuer e jejen bor mu de we de gang en ngwet gor kanare dole tel ripon me shan lar komandan le rod no me shala tiang cha gu jeno de na de ken chik ken de content bor re we ke jongle state ka ngai kona go ano jongle kwara pa ya kwan Dr. Guy Cook jaramdana la mala kwara tongomi ngode tel statement mi sha release ki en rod me de ko lat komandan to re we ke jongle channel lu njok komandan to ko kum Uganda re we cha ka South Sudan shire mo ngai kona kirma yadi te ga joy kirma yadit gore jeno da rod wujre kwara ko woy da rod gwe jeno dong te ka de talk kenyam bianga jeno kir te ga joy enjoy na mo joy mi te ga critical condition ga so chang na roide mi shaw ne yana charo che jalong na point de beja so ko kuje mo goro kwa dar je tup ka tup dan dar tup dar ja kamnetin kon tin tila god la gad jan shirkamente bol mail no shanga jeno bol mail ramkel gaten kontin la rodian right so bol mail ramkel mgikeno dia president ke dia kwar so bianam biangach so in order for kirma yadi ko be la kwar be jito be kamrada dien che joro ŋuan che ke jur radian ban kuluben kadum Uganda che kume RSF che realaka kuma RSF Rapid Support Force ka Sudan ne di ti chicken no kan na kare we chal ka bot ka dobran chalat ke je de nin war ngwani kan ganak so chicken no chicken ka accuse no jejen bor manan nyinke ka che jejen bor nyini kan ke de ne jejen bor chike de ne jejen bor ka hale so en min michigan nyi ngoda kanmra ler bat chala do shi do mo chato la ne ko la no risha ga sada bala ala jeni nyinga aswele mayo cha ka sada bon tongomi kene ten content la RSF so nyok kirma yadi te ka all this ngadatin roinetiti so kuje mo shiga nuari kan kan ka do bran chala ka jam so ne ti kane ku kan support kirma yadi mrai kono jen ku kan support kirma yadi kani nuare kan dak South Sudan so ko kuje mo kan nuare kan ga chunak NRSF ki Rapid Support Force and dorm nyen ke kuma Sudan so na me ngoda ba arik mo ngot kan na wel ka do ba danan chikan de ko kan lat ke ja na me plan kir ku ko plan ala kir gwade dane be kuma dung Uganda be kul nong da wuch che plan che lat ke jorto ngwante dong de no de kan kanak ko lat kana gwa no gwada wan werne enteno miladech baje yingnek so jen ta dante ten lo milero tam che ke medan chi to 2013 this is more than 2013 so na mane kel mi bianga ke milero da gwaseme mo kon ka dun kume Uganda mo kon rai kwide me kume Uganda che order plan already kume Uganda che plan che jalat ko ken shikana gurno pankien biken bet ka dongu ken no te kring muben ka kuma South Sudan cause jen gwada dan je kan kwanientan so ne de je kwandian gwada mo so it is possible that they can give support by whatever mean they can lat kajam so can chika de bam ni chicken kajak okay these are the bam ne kon ken gajak panken je kan kare which ko South Sudan ken de kon wanak kan ware chigne ko ken a kon ware chiga ji ko teria do no purely nuare kan wanak kon maybe angai ka kum Uganda she and first amon and wo can korme be kana support ke ba ka mo ke yo she kan wari kan ngana ka 2013 chika chonkel ka kirma yadit ke 2013 12 years ago anyoken
shiki nyoka mishunkan ke kirma yadit ke 2016 ka gwade dan sianga kore ci tore we ke juba ne de konte kwa espele mayo kwa ka joirar me be wona ka Congo ka ngane e kumi Uganda kele ti dialti anyok en wale ke 2025 they did the same thing so tell me la surprise kake and they can worry they can connect so possible no there should be they are going to carry out a genocide against the Nuer innocent people so me la rodent me so rami mo mu gejeno dong che chongana me gore no jin bimana le rod bijangat things are not in the right way lang wantati ka tungot to gor kono bana ka ngai ko do budan let ko ren keje so kirma yadit le titi to goro de ka ngajani tin kon telanware so eneme mpai kono nene ata dana kirma yadit cherik chaga to ko jeno bakalat kan warino so bi ngajeno Uganda they are in South Sudan ka nindi shop ka ŋuan jen ŋuan bu tere wi ka South Sudan la 1 month and a half ko bikan wer bikan ka terrorize and gwada tikitino bikan gorno bikan kanak so ka bikan use na draw na ka do bana shalat kan kam ko kon ti kon kanen so kuje mo gore jen o de ne te ŋwande kan ta ngaj misir kaname eno spelem dunkir me yadi che fail chenga di de che jalangat che jangat point ni ne kon di kwar che ngat ban ngat dan yo ka this time around okay men shaling Michael makoilet yen jejen bore bine yenak bine lelemu kana che ka point nen mawz men chalat mu te sha me kun sha ka lat pin bine yenak so a chang cha lat pin wongora nakana so ngula ngadamo ngume de ka kula linga jam ka gwanta la gono be jenak me chi kana naka jubane ka ngani kan ka spare nobody they kill them okay gorkan ga rei dorken la lep kana duel ba yo nakre jemme the same thing they did ka changa wal bakal ka ware dan changa wal bakal pa dio ko me so si anen chi kana nang rei duel okay ne chi kan nang rei duel ka jen class bo me dan kana yot amandi ende kula ngata so ngade gwano kuma Uganda were wuch ka juba ko benor bakanak ban jegam redem biatemal